Scam Estonia Rakvere liatööstuse juht ära Peet Soor teed on tegevusest, et mis sa teed seal? Klopid muna vahtu meil? Ma klopin tallegi mune. Klopid tallegi mune. Ma imelik oleks, kui teed klopis kellegi või millegi teise mune. Ikka tallegi mune. Nii, siis edasi Imre Sooäär. Riigikogu juba mitmekordne liige ja Riigikogu muuses Eesti toidu ja turismi töögruppi juht, kes veel ei tea, et Imre on võtnud meid paar korda kokku ja Eesti toidust ka väga laialt rääkinud. Siis meie tänane põllumajandusminister, härra Ivari Padar. Mulle meeldivad masinad. Ja Ivarile meeldivad masinad. Täna seda kõige peamist masinad, mis põldudel käib, ei saa. See tuleb võibolla homme, aga täna siis jah, selline masin. Et pärast räägime edasi. Hea meel on tervitada ka endist põllumajandusministrit, Mariili Valdar Seederit, kes on praegu lugupeetud Riigikogu liige. Ja igapäevane toituja. Ja igapäevane toituja. Ja siis ka ettevõtete poole peal jällegi Rasso Lampats Leiburi juhina. Et tere tulemast! Ja tänud juba ette, et te leidsite aega, et kes meil siis kõige rohkem seda meeste tööd siin köögis abistab kui mitte.